Indiko ong·ataha. We men, An·chingko mangsonganiara, we imitated what was happening in heaven. Aro salgio jekai ong·engachim uakosa an·chingara dakpaenga. We started worshiping God because that was already what was taking place in heaven. Salgio ong·engani giminsa an·ching iano nike dakenga. Worship is not a human initiative. Worship is not a human beginning. Olakkiara mandechi a·bachengatgipa ong·ja. Worship actually began in heaven. Olakkiani a·bachenganiara salgionisa ong·a. You know, the truth is, Bebede, there won't be any preaching in heaven. Salgiode skiprakanide dongjawa. Nobody will stand in the streets in heaven and say, "Repent." Salgini sorokrango nike aganjawa, "Gisik pil·bo," ine aganjawa. We're already in heaven. Uan dakgiparang dongjawa. Nobody will stand in heaven and be like, "Revelation this and this says this." Aro salgio dake chadenge, "Iarangko parape·bo, ia, ia, ia dake parape·bo," ine injawa. Because we're already with Jesus. Maina an·chingara uano Jisu dongman·gnok. But when you're in heaven, Indiba je somoina salgio ong·gen, the word of God in Revelation chapter 4 says, iano Parape·a odhai 4-o nike agana, the elders and the angels, they bow down. Bri janggi gnanggiparang aro dilgiparang uano me·aparang una chubama. And they worship God. Aro uamang Isolko olakkia. Good news to the praise worship team. Nike Isolko mitelgiparangna nama kobor. We'll still have work in heaven. Aro an·ching salgioba iako dakkugen. The pastors can rest in heaven. Aro pamongrangba. Because we will still worship God in heaven. Maina an·chingara salgioba olakkikugen. And that's why when Jesus came to this earth, Uni giminsa jen somoi Jisu a·gilsakona re·baaha, he said this famous word, ua ia mingsinggipa kattako aganaha. That God is seeking for true worshippers. Isolara chong·motgipa olakkigiparangko am·enga. That's one thing that God is searching for. Isolni dingtangmancha mingsako am·aniara. He's looking in Garo Hills right now. Ua Garo Hills-ko nike da·o nienga. Can he find the true worshippers here? Ianoniko angara bebeo gisiko olakkigiparangko nikgenma, man·genma? He's looking to the entire world and he's searching for the true worshippers. A·gilsak gimikoniko ua gisiko aro bebeo olakkigiparangko sandienga. Now understand this. Na·simang iako uiengama? If God is searching for true worshippers, Isolara gisiko aro bebeo olakkigipakosa sandienga ong·ode, then there are also many false worshippers. Aro nike gisikni gita ong·gija olakkigiparangba bang·en gnang. Right? Ong·jama? If God is searching for the true worshippers, Chong·mot bebeo olakkigipako Isol sandiengon, then there are many false worshippers. Aro nike ong·gija olakkigiparangba bang·en gnang. Let's take the scripture that says, Ia sastroniko an·ching nina. Not everyone who says, "Lord, Lord," will enter the kingdom of heaven. Aro gimikande Gitel, Gitel ingiparang salgini songnoko napna man·gen ia ong·ja. And these men would say, Aro ia mande aganenga. Haven't we prophesied in your name? Chinga nang·ni bimungo katchinike aganjahama? Haven't we cast out demons in your name? Chingara namgijagipa gisikrangko nang·ni bimungo a·rikjahama? But yet God will say, Aro iano nike agana. Away from me, Angoni re·angbo. You wicked servant. Na·a namgijagipa nokkol. For I did not know you. Anga nang·ko uija. Now, Da·o, I told you that in heaven, salgiode, we will still be worshiping God. An·chingara Isolko olakkikugen. And God Aro Isol is searching for true worshippers. Gisiko aro bebeo olakkigiparangko sandienga. Why? Maini gimin? So when he find the true worshippers, Jen somoi ua chong·motgipa olakkigipako man·gen, he will bring them back to heaven with him. Ua uko salgiona an·tang baksa rimanggen. And all the false worshippers, Aro pilak ong·gijako olakkigiparang, there's no place in heaven. Uamangna salgiode biap dongja. And that's why I started searching my heart. Uni gimin anga angni ka·tongo am·na a·bachengaha. What does it mean to be a true worshipper? Ia gisiko aro bebeo olakkianiara maia ine sandiaha. Because we remember the word of God. Maina an·ching Isolni kattaoniko uia. Everything that we do Pilak an·chingni dakanirang is worship. Iara olakkiani. And I realized when I pray, Aro anga bi·gen man·genchimoba. That's my worship. Uaba olakkiani. When I read the word of God, Anga Isolni kattako poraengon. That's my worship. Uan angni olakkiani. We were teaching these kids. Ia bi·sarangna chinga iako skiengachim. Is singing worship? Ring·aniara olakkiama? Yes. Ong·ama ong·jana ring·ara? Yes, no? They forgot. Okay, you already forgot. Is music worship? Doka dam·aniara olakkianima? No. It's just a form. Iara an·chingna dakmesokanisan ong·aia. Worship is actually obedience to God. Olakkianiara chong·mote manianisa ong·a. The first time this word worship was found in the Bible Skanggipa olakkiani ingipako Sastro nikchenggipade was in the story of Adam aro ia or Abraham. Abrahamosa ong·aha. When God says, "Bring your son Isaac and sacrifice him to me," Abrahamko nang·ni depanteko ra·bae angna boli on·bo ine aganengon. Abraham used this word. Abraham iako aganaha. He took Isaac and says, "Let me and my son go and worship the Lord." Bia ia kattako aganaha, anga aro angni depante hai Isolko olakkina. When you hear from God, Na·a jen somoi Isoloniko knagen. God wanted Abraham to sacrifice his son. Iano Abrahamko depanteko boli on·china gita agana. So when Abraham heard the voice of God, Jen somoio Abraham Isolni ku·rangko knaha. And he obeyed. Aro ua maniaha. And here the word of God also says, Aro iano Isolni kattaba agana. God is seeking for true worshippers. Isolara gisiko aro bebeo olakkigiparangko am·enga. Now let's try to understand what these true worshippers are. Chong·motgipa ba gisiko olakkigiparangara maia uko an·ching am·na. He was having this conversation with a Samaritan woman. Biara Samaritanni me·chik baksa golpoengachim. And the Samaritan woman says, "God, Jesus, Jisun aganaha Samaria me·chik. You Jew worship God in Jerusalem. Na·simang Jihudirang Jerusalemo olakkia. But we Samaritan, we worship God here." Indiba chinga Samariarangde iano olakkia. And then Jesus said, Aro Jisu aganaha. "You Samaritans, you worship a God who you do not know." Na·simang Samariarang sawa Isolchim uko uigijako olakkia. But we Jews, we worship a God who we know. Indiba chinga Jihudide sawa Isolchim uko chinga uie olakkia. But then Jesus says this. Indiba Jisu una aganaha. Jesus, God is seeking for true worshippers. Jisu Isol chong·motgipa olakkigiparangko am·enga. Who worship him in spirit Jean gisiko and in truth. Aro bebeo. In spirit, meaning Gisiko ingipani ortoara. It doesn't matter if you're in Jerusalem. Na·a Jerusalemo ong·jaoba ong·aia. It doesn't matter you're in this place. Ianoba ong·ja maina. It doesn't matter if you're in church. Na·a giljao ong·jaoba ong·aia. It doesn't even matter if you're in your kitchen. Nang·ni babilchioba ong·na man·aia. If you have a heart that worship God in spirit, Na·a gisikoni olakkiani gisik donggenchimode. It means you're gonna worship God everywhere. Na·a jeoba Isolko olakkina man·aia. Whether it be in your school, Nang·ni skuloba. Whether it be in your workplace, Nang·ni kam ka·enggipa biapoba. Whether it even be when you're cooking your meal for your family at home. Nang·ni nokna song·eng riteng mitingoba na·a poraina, na·a olakkina man·aia. Your heart is always about Jesus. Nang·ni ka·tongara maina pangnan Jisu baksa ong·a. Jesus, I'm gonna study hard. Jisu, anga bong·e poraigen. And I'm gonna get good grades. Anga namgipa man·anirangko man·gen. For you, Jesus. Uni gimin Jisu. Jesus, I'm gonna do my work well in my workplace. Angni kamrangko anga name dakgen. For you. Nang·na. Jesus, I'm gonna cook the best meal for my family. Angni nokdangna Jisu anga nambatgipa song·aniko song·gen. For you. Nang·na. It's always the heart of worship to Jesus. Ia nike pangnan Jisuko olakkiani ka·tong. Because the warning is, pardon? The warning. An·chingko mikrakataniara. Jesus said, "They come to me with their lips." Uano nike agana, na·simang ku·chiloni angko bebe ra·a. But their hearts is far from me. Indiba uamangni ka·tongara angoni chel·a. You see people come to church and they lift their hands and they sing these songs. An·ching nikna gita man·a, manderang giljaona re·bae uamang jakrangko de·e gitrangko ring·a. They clap their the heart is far from God. Indiba ka·tongde Isoloni chel·a. We only wait till Mikrang and his team to come and lead us to worship. An·ching worship team-ni dilanikosan an·chingara sengmangmangaia. We only wait till when it comes to Sunday to come and worship. An·chingara Robibar sokanikosan sengna nangjawa. But God says, "I'm seeking for worshippers who will worship me in spirit." Isolara gisiko aro bebeo olakkigipako sandienga. That means everywhere. Uni gitade pilak biapon. Because it's the Holy Spirit Maina Gisik Rongtalgipa is not found only in church. Giljaosan Gisik Rongtalgipakode man·aigen dake ong·ja. The Spirit of God Isolni Gisikara is not only found in the pastor's house. Pamongni nokosan man·aigen dake ong·ja. The Spirit of God is everywhere. Isolni Gisikde pilak biapchin ong·a. When the world was still void, A·gisakko ong·atchengaonin, the Genesis says the Holy Spirit was hovering around the world. A·bachengaon agana Gisikan ganggopengachim ine. That means the Spirit of God can be found everywhere. Uni gimin Isolni Gisikode pilak biapon man·a amaia. Because the Word of God says He is omnipresent. Maina Isolni kattao agana uara pilak biapon ong·na man·gipa. So why do we wait only on a Sunday Uni gimin maini gimin an·chingara Robibarnasan sengaigen? to worship God? Isolko olakkina. If you're that kind of worshipper, Na·a ian dakgipa olakkigipasan ong·genchimode, if you worship God only on a specific day, na·a ua salsa mangmangosan na·a Isolko olakkigipa ong·genchimode, if you only worship God when you feel like it, nang·ni olakkina sikani somoiosan na·a olakkigenchimode, then you're only a forced worshipper. Indide na·aba ua ong·gijagipa olakkigipao ga·akenga. Because a true worshipper Maina gisik aro bebeo olakkigipa will worship God in all things. ua pilak somoion olakkigen. And then it comes to this when Jesus said, "You Samaritans worship God who you do not know." Aro Jisu agana, na·a Samariarang uigijako olakkia. We Jews, we worship a God who we know. Indiba chinga Jihudide uigipa Isolko olakkia. But he says, God is seeking for worshippers who worship in truth. Indiba Isolara gisiko aro bebeo olakkigipako am·enga. Truth is this. Bebede uian. Truth is the word of God. Bebeara ia Isolni kattaan. Truth is what Jesus says. Bebeara jekon Jisu agana. When you worship God only through what you know, Na·a uianikosan olakkigenchim ong·ode, when you worship God only through what you do not know, nang·ni uigijakosan na·a olakkigenchim ong·ode, you will end up worshiping a limited God. Na·a dake limited ba chongdiksasan dakesan na·a Isolko ra·eming olakkiaigen chongdikgipako. Today I'm feeling a stomachache. Anga da·alde ok sa·dikenga. So I cannot worship God. Uni gimin da·alde anga Isolko olakkina man·jawa. Because I know my stomachache. Maina anga ok sa·dikenga. Yesterday I just got a report from the hospital. Anga mijalo hospitaloniko reportko on·aha. And it says I have high blood sugar. Aro aganechim angade high blood sugar ong·gipa donga. That's knowledge. Iara chanchianisan ong·aia. The doctor says I have a heart disease. Aro ka·tongni sabisi ine doktorrang aganenga. That's knowledge. Uaba chanchia agananisan. But the truth is, Indiba bebeara, God, I thank you. Isol, anga nang·ko mitela. For though the doctor says I have high blood sugar, Ia doktorni agangipa high blood pressure anga nang·ko mitela. But I know Indiba anga uia. that by your stripe, Nang·ni doka man·anichi I am healed. anga sengatata. God, I thank you. Anga nang·ko mitela. God, I thank you. Isol, anga nang·ko mitela. That though I don't feel very well right now, Anga da·alo nike an·sengjagenchim ong·oba, but your word says, Indiba nang·ni kattao agana, Let the weak say, "I am strong." Bilgrigipa bilakani aganchina. Not by might, not by power, but by the Spirit of the Lord. Bilakanichi ong·ja, bilchi ong·ja, indiba Gitelni Gisikchi. And for people who worship God in truth, Manderangna jean gisiko olakkiachim, they would see the God who is full of truth. Uamang nikgen jean Isol kakketanian gapgipa ong·a. You know, when I just came back from West Bengal, Anga mijasan mangmang West Bengalonisa re·baaha. and I would see different kinds of people worshipping the different kinds of gods. Aro anga dingtang dingtang olakkianirangko nikengachim. And one of my friends, as we were going out to the streets to talk to people about Jesus. Jisuni gimin manderangna indake sorokrango chinga aganna gita re·angengmitingon. You know, he said to one Hindu man. He said to one Hindu man. Ua saksa Hindu mandena aganaha. He says, "I know you worship your God." Anga uia na·a nang·ni Isolko olakkia. And you think I worship my God. Aro na·a chanchiengen nang·ni Isolko anga olakkia ine. And that all gods are the same. Pilak Isolan apsan. But it's not true. Indiba iade chong·mot ong·ja. He says, "The God that I worship Je Isolkon anga olakkiengachim. is a God who lives." Je Isolan iano tanga. Is a God who answers by fire. Wa·alchi aganchakgipa Isol ong·a. It's a God that says, "Call on me and I will answer you." Angko okambo aro anga nang·na aganchakgen inggipa Isol. Has your God ever answered you? Nang·ni Isol nang·na basakoba aganchakahama? And that man just went quiet. Aro ua mandean indake jrip dakaha. And he didn't say anything anymore. Aro mamungkoba aganjaha. And my friend said, "Can I pray for you?" Aro angni ripenga aganaha, nang·na anga bi·na man·genma? And the moment my friend prayed for him, Aro jen somoio angni ripeng bina bi·aha. you could see this man was weeping. Aro ua mandeara grapengachim. You could see that God was doing something in him. Na·simang nikna gita man·gen Isol maikoba dakengachim. You know, that's the difference between our God Nibo an·chingni Isolming dingtanggrikaniko. and the God of this world. Aro ia a·gilsakni Isolming dingtangrikaniko. So I ask you this question. Uni gimin anga ia sing·aniko na·simango When you worship God, Uni gimin jen somoi na·a Isolko olakkion. do you hear from God? Na·simangara Isoloniko knaama? When you worship God, Isolko olakkiengon. does He speak to you? Isol nang·na aganjama? Do you see Him? Na·a biko nikama? Because look at Shadrach, Meshach, and Abednego. Nibo Sadrak, Mesak, Abednegoko. When they worship God, Jen somoio uamang Isolko olakkia. God revealed Himself in the fire. Isol wa·alo uamangna an·tangko parapea. Look at Elijah. Aro Elijahko nibo. When he worshipped God, Jen somoi Isolko olakkia. God answered by fire. Isol wa·alchi aganchaka. Because there's power when we worship God. Nibo olakkianion dakpile bil gnang. I asked this question Anga ia sing·aniko sing·a. because yesterday I shared this testimony with you. Mijalo anga angni testimonyko agan man·aha. What God did for me. Isol angna maiko dakaha. One of my closest friends said this. Aro angni sepangbatgipa ripeng angna aganaha. He said, "Brother Jeremiah, I hear so many testimonies from you." Brother Jeremiah, anga nang·oniko bang·a testimony-rangko, sakkirangko knaha. So many times you tell me, "God did this, God did this, God did this." Bang·a changon na·a angna indake aganaha, Isol angna iakoba daka, iakoba daka, iakoba daka ine. But God has not done anything for me. But God has not done anything for me. Indiba Isol angna mamungkoba dakkuja. He says, "I have never even seen God healing people." Anga manderangko Isolni an·sengataniko nikkuja. And he says, "I feel guilty for having this feeling." Ia dakgipa ango chanchiani gnangani gimin anga bilongen gisiko duk ong·a. So I told my friend, Uni gimin anga angni ripengna aganaha. I said, "Bro, Bro, if you really want to see Jesus, na·a Jisuko nikna sikchongmotode, start worshiping God." Isolko olakkina a·bachengbo. Because he's a very gifted guitarist. Maina biara dakpile guitar dokna changgipa ong·a. I said, "Worship God." Isolko olakkibo. Don't just play music. Dokmangmangainabe. Worship God in spirit. Gisiko Isolko olakkibo. Don't just wait to worship God when you have your gear and your guitar there. Guitar dongani giminsan na·a olakkiainabe. But worship God. Indiba Isolko olakkibo. And you know what? Uiama na·simang mingsako? 2 weeks later, Antignini ja·mano. the same friend of mine Aro apsan angni ripeng. came to me, Angona re·baaha. crying and weeping. Grapaha. He says, "Now I have seen God. Da·o anga Isolko nikaha. God saved me." Isol angko jokataha. And I saw his hands. Aro anga bini jakko nikaha. And that friend was that guy who was behind the car with me. Aro ua ripengara jean car-ni janggilo ong·engachim uan ong·achim. He was in the same car, in the same accident. Uan apsan car-o aro apsan accident-o chagronggipa mande ong·achim. He has never seen God before. Ua Isolni kamko bilkujachim. The moment he started worshiping God, Indiba Isolko olakkina a·bachengaonin. Yes, the accident happened. Beben accident ong·aha. Yes, it was not good. Beben iara namjabeaha. But God showed himself even more powerful than the accident. Indiba accident-na bate Isol dal·bata aiao inmananiko mesokaha. And I wish you could meet him now. I wish you guys can meet him now. Anga bebe ra·a na·simangba da·o uia. He's a changed man. Aro da·ode biara dingtanggipa mande ong·aha. Because his music became his worship. Maina bini doka dam·ani da·ode olakkigipa ong·aha. His life became his worship. Aro bini janggi tanganiara olakkigipa ong·aha. And that's today. Unigimin da·alo. I actually have so much to share. Anga na·simangna bang·en agananirang gnangkuengachim. But since time is very short. Indiba somai kan·dika. And this is the last service. Aro ian bon·kamgipa gilja. I want to ask this question to the young ones and also to everyone sitting in the chair. Chair-o asongenggiparangnaba aro ia bi·sarang chadamberangnaba anga sing·na gita ska. Have you ever seen God? Na·simangara Isolko nikahama? Have you experienced His power in your life? Na·simangni janggi tanganio na·simangara bilko, Isolni bilko cha·tote nikahama? Because Maina the word of God, when Jesus was tempted by the devil, Nibo Isolni kattao, jen somoio Jisuara diabolchi dakmajoko man·engachim. Jesus himself said in Matthew chapter 4 verse 10, Mati odhai 4 pod 10-o Jisu an·tangan agana. Worship the Lord only. Gitel Isolkosan mangmang olakkibo. And only him shall you serve. Aro ua sakmang, ua mangmangnasan na·a dangdikbo. This word worship was taken from the word proskuneo. Ia olakkiani inggipara proskuneo inggipa kattaoniko ra·a. When Jesus was talking about worship, Jisu olakkia ingipani gimin aganengon, he was talking about this word proskuneo. Biara proskuneo inggipa kattako aganengachim. Meaning, come near to God. Iani miksonganiara Isolni sepangbabo. Come near to God. Isolona sepangbabo. And this is not near enough. Aro iade chu·ongkuja iani sepangade. Proskuneo Maina proskuneo means to kiss. Uani miksonganiara ku·dimani inggipa. To kiss. Ku·dimani. I'll do the Khasi tradition thing, okay? Anga chingni Khasirangni tradition-ko anga dakgen ne. She's married to a Khasi man, so he won't mind. Anga bebe ra·a biade Khasi me·asako bia ka·a, unigimin chinga Khasirangde dake daka chingni culture-ode. Me·asakoba bisong dake dakbebea. That's how we greet in Khasi. Ia Khasirangde chingade indakesa salam ka·a. To kiss. Indake petopko ku·dima. When you have to kiss somebody, Basakoba na·a sakoba ku·dimna nangode, you have to get very close. Na·a indake chapchap ong·na gita nanggen. Cheek to cheek. Petoponi petopona. Skin to skin. Bigiloni bigilona. So worship Unigimin olakkianiara. It's not when the worship team leads worship. Iano worship team-ni olakkianiko dilengritingosan ong·ja. And we're standing there and say, "God, hear our prayer." Aro iano chinga nang·ko mitela ine ong·ja. But worship is actually coming close to God. Indiba olakkianiara Isolni sepangona re·baani. And actually kissing. Uko ku·dimani. Getting so close to God. Isolni sepangona chapchapani. And trust me, Ango ka·dongbo. I do not know if you've ever been close to Jesus. Na·simangara ian dake Jisuna chapchapama chapchapja uko anga na·simangko uija. I was very close to Jesus during the accident. Anga ua accident ong·mitingon dakpile Jisu baksa chapchap ong·aha. And I saw what it meant to be close to Jesus. Aro uano anga Jisuna chapchap ong·batna nanganiko uiaha. Have we ever been close to Jesus enough? Jisuna ian dake na·a chapchap ong·ama? Because maybe some of you, Maina na·simangoni saoba, you have a problem in your life. Na·simangni janggi tanganio neng·nikanirang gnang. Maybe some of you need a touch of God in your life. You need a touch of God in your life. Na·simangni janggi tanganio saoba Isolchi dangtapaniko nangengnaba gnang. And you have asked all the pastors to pray for you. Aro na·a pilak pamongranko bi·bo ine aganaha. But yet nothing has happened. Indiba mamungba ong·ja. You have prayed countless days and countless nights at home. Aro dontongpilgija changni chang na·a bi·aha. But nothing has happened. Indiba mamungba ong·ja. Today, I encourage you. Uni gimin anga na·simangna da·al ka·donganiko agana. Proskuneo the Lord. Proskuneo Gitelona. Worship the Lord. Gitelko olakkibo. Come close to Jesus. Jisuni sepangona re·babo. And start honoring him. Uko mande ra·na a·bachengbo. Start praising him. Uko mitelna a·bachengbo. In spirit. Gisiko. And in the truth. Aro bebeo. And then you will see Aro na·a nikgen. what it actually means to be a true worshiper. Ian bebe chong·motgipa olakkiani. I can talk about the differences between a false worshiper and a true worshiper. Anga gisiko olakkigipa aro ong·gija olakkigipakoba anga aganna gita. And I can show you how weak a false worshiper is. Ia bebegija ba gisiko ong·gija olakkigiparang mai dake daka. And how amazing it is to be a true worshiper of God. Isolko gisiko olakkigiparangara baditan aiao inmanpilani ong·a. But time won't allow us. Indiba somai dongjaha. So what I'm gonna do now, Uni gimin da·o angni dakna sianide. like a teacher, Skigipa gita. I'll give you a homework. Anga na·simangna homework-ko on·gen. Go worship Jesus. Re·angbo Jisuko olakkibo. Get close to Jesus. Jisuni chapchap ong·bo. Draw close to Jesus. Jisuni sepangona re·bo. When you're in your home alone, Je somoiona noko saksan ong·engon. draw close to Jesus. Jisuni sepangona re·angbo. Invite Jesus into your house. Jisuko nang·ni noktangona okambo. Invite Jesus into your life. Jisuko nang·ni janggi tanganiona okambo. And start worshiping him. Uko olakkina a·bachengbo. And I promise you, Aro anga na·simangna ku·mikcheta. when you start doing that, Je somoiona iako dakgen. you will get a glimpse of heaven. Aro na·a salgini rasongko nikgen. Because this is what God is seeking for. Maina Isol iakon am·enga. You have to understand this. Iako na·simang uina gita nanggen. If I'm searching for my wallet, Angni tangka bag-ko anga sandiengon. and then Brother Senku finds my wallet, Aro Sengku angni tangka donchakramko nikode. I would go to him. Anga Sengkuna re·anggen. And I would get close to Senku. Aro anga Sengkuni chapchapchina re·anggen. Because he has found what I am searching for. Maina Sengku angni jeko am·engachim uko bia nikaha. Now, if God is seeking for true worshippers, Nibo Isol gisiko olakkigiparangko am·engon. and he's sitting in his heavenly throne right now. Salgini singhasono nike da·o asongengon. Yes, everywhere in the world they're worshiping because it's a Sunday. Maina da·alde Robibar, pilak biapchin da·alo Isolko olakkienga. But suddenly he heard a voice in Garo Hills. Indiba rangsan Garo Hills-oniko ku·rangko knaha. In the children's camp. Aro bi·sarangni camp-o. There's a true worshiper in the children's camp. Aiao, uchi bi·sarangni camp-o gisiko aro bebe olakkigipa donga. And the angels get excited. Aro sa·grerang bilongen cha·sugnok. And they say, "God, we have found a true worshiper." Isol, chinga bebeo gisiko olakkigipako nikaha. Who would come? Re·bagen. God will come. Isol re·bagen. Because he's searching for a true worshiper. Maina biara gisiko aro bebeo olakkigiparangko am·enga. And just imagine if God came here in this camp. Aro na·a chanchie nibo ia biapona Isol re·baa ong·ode. Revival. Tangchapilani. That's what I go all around the world and tell people. Iani gimin anga a·gilsak gimikchina re·e agana. The God that I worship Je Isolkon anga olakkia. is a powerful God. Iara bil gnanggipa Isol. The God that I worship Angni olakkienggipa Isol. is the God who can do all things. Pilakkon angna on·na man·a. And that's why I am not a good preacher. Uni gimin angara namgipa skigipa I am not even a teacher. Anga skigipaba ong·ja. I don't even have the title pastor. Angade pamonggipa title-de dongja ne. I don't have any title. Angao mamung dake title-rang dongja. But the only thing I do, but the only thing I do, Indiba angni dakaniara. I get close to Jesus. Anga angni Jisuna chapchapani. Because when I get close to Jesus, Jen somoi anga Jisuna chapchap ong·gen. miracles happen. Aiao inmananirang ong·a. And that's why today, Uni gimin da·alo. I invite you Anga na·simangko rimchaksoa. to lift yourself up to Jesus Jisuna an·tangko on·china. and say, "God, here I am. Aro Isol. May he find a true worshipper in Garo Hills. Ia Garo Hills-o chong·motgipa olakkigiparangko nikgen. May he find a true worshipper among these little ones here. Ia chongiparangoniko ua gisiko aro bebe olakkigiparangko man·china. May he find a true worshipper who's sitting in the chairs. Ia chair-o asongenggiparangonikoba gisiko aro bebe olakkigiparangko ua nikchina. Because the reason why we're doing all of this, Maina an·chingni iako dakaniara, the reason why we're having church, ia giljako an·chingni man·ania donganiara, is to please God. Isolko namnikatna. Amen. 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 So today, Unigimin da·alo, we're gonna end the service. An·ching iano an·chingni tom·aniko matchotatgen. But like yesterday, I couldn't get a proper time. Mijal gitade anga da·al somaiko chunge man·jaha. I want to pray especially for this generation. Ia chasongna anga bi·na gita ska. I pray that we will see the Elijah from this generation. Ia chasongoniko anga Elijah-ko nikna ska. That God will find the Meshach, Shadrach, Abednego in Garo Hills. Aro Garo Hills-o Shadrach, Meshach, Abednego-ko ong·katataniko nikna ska. I'm an outsider coming from Khasi Hills. Aro anga Khasi Hills-oni ianona re·baa, angade gipin nonisa ga·aka. And when I saw these little kids, Anga ia chonchongipa bi·sarangko nikon, I see so much in them. I see so much in them. Uamango anga chu·ongbeaniko nika. Especially when I found a friend, Chesak. Je somoi anga Chesakko ripeng man·aha. And I saw the anointing of God in that man. Aro ua mandeo anga Isolni aiao·manpilgipa anointing-ko nika. And then I met this family. Aro anga ua nokdangko nika. And I saw the love of God in this family. Aro ia nokdango anga Isolni ka·saaniko nika. And then I found the story of I have decided to follow Jesus. Aro Jisuni ja·man anga ja·rikgen ingipanikoba anga nikaha. The same man who was born in this land, Je mandean ia biapo atchigipa ong·achim apsan a·ao. who impacted the nations. Jean a·songrangko nangataha. Why can't we have the next generation who will impact the nations? Indide uandakgipa a·songoni ong·ode maini gimin an·chingara re·baenggipa chasongna an·chingara ong·atjawa? Maybe God has ordained somebody here who's going to be a powerful preacher in the kingdom of God. Iano Isol sakoba bilakgipa skigipa ong·na seok man·aha, ordain ka·man·aha. No, let me put it in another way. Ba minggipin dake aganode, Maybe God is calling them to be true worshippers. Isol uamangko chong·motgipa gisikogipa olakkina basee man·aha. That wherever they worship, the fire of God will come. Je uamang olakkijamaina wa·al re·bagen. As parents, Ma·a-parang, as brothers and sisters, jong ada no abirang, do you want to see that among your Garo people? Indakgipako na·song Garo manderango nikna sikama? Someone like, Mitam saan. Do you want to see that? Ia dake ong·ako nikna sikama? Do you want to see the next generation for Jesus? Da·o re·baenggipa chasongrango Jisuna ia dakgipa ong·ako nikna sikama? Yeah? Okay. I want all the kids to get down on your knees. Bi·sa sakantiko anga ja·sku dipananiko nangnika. Okay? Bi·sa sakantian ja·sku dipanbode. And I want all the parents to rise up. Aro pilak ma·gipa pagiparangko anga chakatako nangnika. Ma·a-parang. Okay? Everyone just stand up. Sakantian chakatbo. We're gonna pray a special prayer tonight, today.